От айының 13-нче пазы 14-нче күнәрендә Сочидә Салют талантов тип шоныр арзындагы проект хостыра Улгынырның пазы шитернең Олимп шаячызын дип 10-нче фестиваль мәре ирткән. Монда Москва, Воронеж, Новосибирск, Рязань, пазы пасхада улы городтарның күстүк шаячы өмеләре җылысканнар. ХКС-дагы Айы студия Сочидә перле хаты булган. Шипыл барыгыда пүл пастағызна араласты. Ол үкі телбік салған, дегір хоры базы алғы мүшазыларды. Ортын группадағы сейік соны шыстық олы қызжықтар 15 кізі, бұстың сценадағы тудыңызынан шалық ай күлінізінан прайзын аптап алғанар. Классика телбігіна пөзіксінді айғыз шытқанары сақандық көрітші, ненжі-ненжі қатып таңықтанар шырғыжылар. Қалымың ады Біргаякова Маша. Біз уже шетін жүшіл шүрпарес АЭС группа зар. Фен Ванна Киштеева, руководитель пустын қолшы. Баркелгі спіз Сочизер, международный фестивальға, абылғы спастағы орын, пісті жүри мағыт уға пөзік палан, палар прайзнах ринда уға мағыт көрінгенер, ин мағыт көрінгенер, уетпейін. Мағыт постарын тудын ғынар. Айыз студия шон телбігі номинацияды жеңізші болып ысқан. Ебзер, ХКС Сезар ағылды үкі арлыстық пішік базы Олимп көрімні кубок. Ағбындағы шаяшы өмі бүл күскуді Санкт-Петербургті ертер ұлық марыға суперфиналға талық ертіп алған. Ше андар шедергі келіспісіне кетіпші студия ұстық жызы Фаина Киштеева. Бұда шоғыр хапарырға үжі пабылар ақшы тапқанлар. Ансамбльға парха жамчуше, анын ады Біргаякова Ира, ул Фаина Ивановнадар, уға хынып шурше, үгірінжі екі глас тосхын, а маң жоқта болзы, ирді күнузай андар, иртін ир күнузай маң зырып шепсандар. Бұ ұлық жорға жүргінді, прай әжі бабалардың күзінің жүргінір. Бірек келіскін бұлзы, спонсорлар табылған бұлзы, уашақсы болыр шық. Айыз телбік студезінзар Алтон Азра олған жүрші. Олар өз бөлікке шарылшалар. Олық группа Қытыр Күскуді, Кемеровті, культуралар палғылызы деп шонар арызындағы марығды бастағы орынға тұрсыған. Бөл шайғы ортызында ортын группына бөз күшедік. Студезар олғанар түрт жастықдың зығары жөріп бастапшалар.